rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil laili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatum minal ladina ma'ak wallahu yuqaddirul laila wan nahar alima allan tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara minal Qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus sholata wa atuz zakah wa aqridullaha qardan hasanah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi wa khairan wa a'zama ajran wastaghfirullah innallaha ghafurur